Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa 10 pāramiyo, 10 upapāramiyo, 10 paramatthapāramiyo, samatiṃsa pāramiyo, pūretvā pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchime bhave gabbhāvakkantiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā Vesāliyā dasasu pākārantaresu niyyāmarattiṃ parattaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca Vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parattaṃ taṃ bhaṇāma he.